Шупашкарта каллех экскурси троллейбусӗ ҫула тухрӗ. Хула историйӗпе тата унӑн хальхи кун-ҫулӗпе ҫу вӗҫӗчченех паллашма пулать. Утӑ уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен билет хакӗ ытти троллейбусри пекех 17 тенкӗ. Пӗрлехи транспорт карттипе те тӳлеме май пур. Каярахпа вара билет хакӗ 150 тенкӗпе танлашӗ. Вӑл хулари пӗр музея тӳлевсӗр кӗме май парать. Унтан тухсан ҫул ҫӳреве малалла тӑсма май пур. Троллейбус юнкунран пуҫласа вырсарникунччен кашни сехет пуҫламӑшӗнче Хӗрлӗ лапамран тапранать. Троллейбусра аудигид ӗҫлет. Вӑл хула историпе паллаштарать, ҫул ҫинче тӗл пулакан палӑксем пирки, кунта ҫуралса ӳснӗ паллӑ ҫынсем ҫинчен каласа парать. Ҫул ҫинче транспорт тӑватӑ хутчен чарӑнать. Ку вӑхӑтра парксемпе скверсенче уҫӑлса ҫӳреме е музее кӗрсе тухма май пур.